Jang Mizoram o je chwng thamo di, chwng Mizoram YBA rok haba lanai norang saka o. Ar khe bo ye norang phelai ni sleh khe, jati bai jati nanglai ni sleh khe, norang ni bajama rok jang bwskang chile, budima kamcheno norang ta tanglai di. Ang bo ye chwng thalai tongnai sing khe, norang bajama rok taha tikna nangnai. Atheo ang sana hwnkhe Jamatia kongthai barani se Jamatia tribe le number one raper se, rape khenai jati se chwng keha rombai mo se. Jamatia rok suk bwrwi rokno rape khenai kwrwi. Chini bwrwi rok kwrwng suwa bing jati no rape khemo de no ha. Chirai di. Tei jotono no phai kaham ba tini ni video hwnkhe no thumbnail nugwi title nugwi sikhana hwnkhe ang video rok kaham khe swnam maliya wng tongo bwsa rok se chathai wng tongmo ba. Hwnkhe tini ni video hwnkhe no tei nirok no sawa bo nangliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe no line o phaisinai video ni hoite khe. Tamoni ba tak ba o masa ang video bwskango rwjak bwle Reang masa chini Jamatia no rophre maya de soksre maya de hinwi hwnmani boni topic bai phai phisinai. Rophre maya de soksre maya de aswk hamya khe bo nwngbo phwrwngma bo har khe ta phwrwngdi kho nwng si lekha pora gwnang ba hai wng tongo jero Reang si ani logo bangkuk jotono. Joto Jamatia hai wngya, hinkhe nwng video no hoite khe sai rw phisi ta borokno hai ta wngdi sokdi hinwi. Nwng le hamya se phwrwng phio hinkhe tabuk rape khainai rok bo haino khaithwng, borokno tabuk je sajak mamani borok sajak mathwng, hinkhe norokni loge bo tongo je Reang borok rokni loge bo. Mwtai khe rape khainai Reang wngthwng, Jamatia wngthwng, Debbarma wngthwng, je rape khainai je samung hamya tangnai hinkhe no bo hwnkhe jail o ma chajaknai ba phasi hinkhe phasi wngsa wngya. Omo Reang rokno kaisa hwnmani ya, jotoni borok no. Nirok tei ba hai Mizoram bo borok kuthunglai hai wngphu sokphu hinlai tongbai ha. Jamatia rokno borok bo hwngo. Je khainai rok borok bo chaya ba hwnjak sinai. Abo waisa bai Jamatia rok no rape khaimaya de, bo tahai wngmaya de. Mizoram o sa kuthungjak ang bisa bwskango video rwnai. Mwtai khe kok sai bai borok ni ba. Hai khe borok le kuthunglai se bulai warok kok salai tong kaijak rok wnglai tong. Abono Jamatia hwnkhe haiya. Kaham khe tonglaini jotono, norok bo kaham khe tongdi, chwngbo kaham khe tongnai. Hwnkhe Reang borok no tei masa mwtai rok khe kok ta sadi, chini Jamatia o tisawi, ang bo Amarpur ni no, ani bumung khe Rudi Jamatia, hwnkhe mwtai rok khe kok sawi wngya. Amarpur ni bwrwi rokno hwnkhe rape de khaimaya, khaimaya bo khani bo khaima bo. Aphano mwtai bo thangya borok. Apha je soino soino hwnkhe ayang hata Jamatia bo soino tongo. Debbarma bo soino tongo, Reang bo soino tongo. Je soino hwnkhe hai. Hwnkhe je kaham no kaham hwndi, soino no soino hwndi. Oro no waisa bai Jamatia no waisa bai tisawi waisa bai ta hwndi. Rao hwnwi ta hwndi ta. Kisa limit bai khe kok sadi, nwng kok samani belai chaliya, mwtai rok khe kok sawani wngya wngkha mung. Kisa kaham khe kok sadi. Sama bo kwbangma khe, aphano nwng kok sama rok belai gothok liya. Ang Reang bai bo kok salai le ha, tei tongma bo kok salai le ha. Apha Reang rok bo je chajaya, tongma chajaya wng tongo, nwng kok samani se bidi kwrwi ma hai kok sa khe. Hai kok sai wngya ni je. Amtwi khe bo nwng ba tabo jati bai jati walai rok wani se wng tongo, bulai rok wani ta Jamatia bai Reang rok khe. Aiya, tabuk joto thangsa khe tonglai mani se. Amtwi rok khe wngya bwle. Nwng bo teisa kaham khe kok sawi. Ani Jamatia no hwnmani ya, Jamatia no support khaiya hai hwnmani ya. Haiya no bo haiya ma hwno bwle, kaham no bo kaham ma hwnai. Aphano nwng kok thai thai ni okhorni no kwbangma sta. Amtwai rok khe belai dorok khe kok sai rwlaha, oro sara khe. Amtwai rok khe kok sawani tei tang thung, hinkhe ba ang video rok no vlog rok tangmaliya. Amtwai rok khe kok khwnawi ang khorok mihim pailaha. Hinkhe nwng bo video ni hoite khe sorry sandi, haiya khe le kisa bejal wnglainai dara ko. Aswkno ang video aswk log rwmaliya ha dara ko. Ang kisa bwsa chathai ang tongo. Aswkno dara ko. Ready, one, two, three, thok tik.